bare noborema, na abanto abwo mbabwate amagani na kobwatisigwa ase obogima bwa kera rituko. Inyora oborema igoro bore, inyora kerema nkeri gosekwa, inyora ekerema ngechiche. Nakio gekogera ase omoroberio bw'oborema ase obogima, Jared Wilberforce nigo agokoretera ensemo eria otamanyeti igoro yabo. Torabe togwesemia, kwemanyia, na kwegokia ase amang'ana onsi pi aria arengete abanto baito abare noborema, aye kwarorire bagotenga, aye na. Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso, nomoiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko. Oborema ase obogima ime ya Ndizi TV. Basi bono omwanchwa omorigereria o Ndizi TV obwansu bw'omogusii, tiga ngosogerie abwo ase otorigereretie kerabe ase ore aye mbokiete, tiga ngokwane ng'a gwakire buya kerabe ase ore bwairire, tiga ngokwane ng'a bwairire buya iga abwo ase ore ekiagera nimanyete ng'a mbare tore online iga ase omonto ase akare ere mbono bakare korara. Eye ekorokwa Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Nomoroberi bono igo okogochera ase embeo igo okorokwa oborema ase obogima. Inche nomorari oo Brother Power Jared Wilberforce, tokobwaterana ensemo y'eimanyererio noyominto Joshua Auta. Ngokwarigani ng'a naende bono beka ekerindo kiao buya, obete eriso Ndizi TV, egere twesemie, twemanyie na kwegokia. Ekiagera egangete buna Ndizi TV, Nogosemia, gokomanyia, na gokogokia. Nki ngokora ase omorweri bw'oborema ase obogima omwanchwa omorigereria? Igo ngotwara abageni abwo bagocha bacha gotwerera amang'ana amange aria totamaeti igoro y'abanto baminto abare noborema. Nakoa omogano o sokoro yane, naboigo ki ngokora pi, nakoa eng'ana entwani ase oborema, na nyuma y'ayio onsi yatoka obongo bwane nobwao bwakinire ase enchera eyemo gose eyende goetera obomanyi, obosemia, na okogokia kogocha goetera Ndizi TV. Omwanche omorigereria nabo ogotonyora bono goetera social media pages chiaito chionsi pi, Facebook page yaito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Ewebsite yaito iga ere www.ndizitv.net .ndizitv.net. Enamba y'esimu na botambe enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato isato inye enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato isato inye. Rero na natari nomogeni ase estudio yaito omwanche omorigereria rero eng'ana tobwate nengambo rero ntobwati mang'ana makong'u Nabatebetie ng'a omorobio oborimo ase obogima nogocha gokomanyia ensemo eria otamanyeti igoro y'ebanto bare noborema, ensemo eria okona-kweboria ng'a naki gose amenyete. Ekero okorora omonto esibeti para ore omoremaru, ekero okorora brother power ekaransete iga iga ore omoremaru, gwasoa kweboria ng'aki ng'o gose omosibere etai, ekero okonyora omonto are etown iga aria akoragera ore omoremaru, amabori ayio naro tokoiraneria. Naki naretire omogeni ase ase estudio omwanche omorigereria, oyobwate experience, obomanyi bw'ogotwara efamiri na omonto ore omoremaru. Nabatebetie ng'a nindete omogaka, ngaki ende inche ndete omong'ina nere, oyo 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 otaremareti, obwate omogaka aa oremarete. Abanto abwo bonsi mbabwate emegano, na megano yabo tekobwekana. Buna botambe, nkoreta omogeni atotebie amarieta, atotebie esarwa, korwa abwo nkoretere omogano osokoro yane, basi korwa abwo totereke engambo omogeni ng'aki ase kwarumbire. Ense ase narumbiyere, mbuya nasungera ase esitiri naende. Tomanye amarieta omogeni. Ase amarieta y'nkorokwa Fred Omwenga Nyanchabera, igo nkorwa ase eward ya Riana, aria Kerina na Onka, lakini nomanyete bosongo ase eng'encho y'okwerigeria. Okay. Yes. Igo aye nomonchari. Inche nomonchari. Riana mbonchari. Yes. Wow. Inche nomoriana. Karibu Ndizi TV. Mbuya mono sana. Ah, noo Ndizi TV. Thank you so Bono much. toikaranse noboremu bweigwe nka. Naikaransire buya. Iga, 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 iga. Kabisa. Bono okong'a ribaga ndete omogano ase okoro. It's alright. Okore omogano ase okoro, bas toende ase engambo ye rituko ria rero. Okay. Omogano ase okoro yane omwanchwa omorigereria. Sokoro yane Ngaki eyemo agatotebia, Tori nabamwabo bane nabwo chikaseni. Agateba, Yara, karanse abaisia buna botambe. Inche ekerenga kiane ndoche ng'a ekero ndarue ense eye, mbatige more abanto b'engencho. Rero, igo ntagete momanye iga, bakungu mbaya komenu yabasaririe, na bakungu mbari bobisi, yaraka mogokina mosubati oo gose omorugi oo tari mang'ana onsi okomobekera teneni, ekiagera Nonya nemuma eye twasomire, konya sokoro ochire ekerisia, manyire amang'ana ya igoro, ng'a naberikire ng'a abakungu neibekerere ebioro. Mang'ana ande kwarakora buna monto omosacha, gwakugesacha. Mogaka oyomo narenge bwate omorugi oyanchete. Mogaka oyo Buna narenge omonto omoburuka-burukanu iga, nabo are konyora gento kia monto oetania, ko bono omong'ina oye tare komanya. Ngaki eyemo, omonto agaeta ase obo, konyorure koria ebesa ebenki. Omonto oyo okobatebia, Igo naireirwe nkonye oboraro. Ng'ai okorwa rende? Yaya igo nagenda kwoyia ebesa y'amaoga korwa ebenki, nanyora naireirwe. Bono igo ndoche ng'a ng'ise kogenda, nchera kogenda nimbe ase koiberwa. Narora enyomba kere enchera iga aiga, na intwe nabagusii togokwana omonwa oyomo, mong'e oboraro iga, erinde mambia bokie. Omogaka oria ase eng'encho arenge omogworu bw'ebesa na ebinto ebiya, chindende chikamoiteka bwango. Okoboria omogeni oria, Naki obwate enengo eng'ana eye kwao gwakogenda nero nchera? Oria okomotebia, Nimbwate enengo etari nke, nonya ndibu merongo ebere iga nabo chibe ase goetania. Mogaka oria okoigusigwa okogiramora, okogiramora gw'okogania. Basi bono, omogeni bakoruga endagera bakoria, bagosoa bakorara. Omogaka oria ataika botuko ogotebia omong'ina oye ng'a yaya, rero nario obotaka bogotoerera. Omogaka oyo buna ereta nebesa, besa eye takoira. Bakobanga kabisa nomong'ina oye, buna nonya na Anania babangete nomong'ina oye koibera omonguru, baria bakabanga kabisa omoroberio ogasoa. Bagotebania bono igo tokomoura ebesa, togokora, tomokore, tomong'ente, tomotugute nonya gochia epaara, erinde ache kona-gotoka. Omogaka oria ogoteba, Noo, egetera nkere maate ake, Kongo chinkemente chibuti ibere, erinde tomoenie. Bakoigwana, bagochia bakomiga omogaka oria ara, bakomomioria akabesa karia, bakobwaterana boka bagochia bakomoenia botuko. Onde atabarochi, tatiga omonguru na nyachieni boka. Basi bono bakorara. Mogaka oria kaboka mambia, ebirengererio bikomochanda, okoinyora ng'a nabeire ngokora ebinto tari gotebia omorugi one, rero nakamotebia, naki gose erachebe. Okominyoka embero okonyora omogaka onde omonene bw'emiaka emenge, okomotebia omogaka tiga ngotebie obobisi tochi gonteba, okomotebia nabo nakorete iga na iga na iga na iga. Omonto oria toigamete mwana akasaba oboraro, twacha twamokora twamoenia. Omogaka oria akamoboria, Ng'o omanyete omogano oyo? Akamotebia, Yaya nomong'ina one twarenge nere bweka. Akamotebia, Kwagosire, mpaka obwatwe. Genda ong'anyie omobere oyio bono iga, origie nonya nesese, gose eng'ombe, gose etigere, oite. Oenie asare. Yaa! Abakungu mbaye emenu yabasaririe, matuko abere atato kaera, omongwana oria okobua ng'a tiga amenie omong'ina oye buna nkaroe iga, omong'ina okominyoka yare ogotenena omokabeta igoro, mogaso, omogaso oagete ekiangarari, okobwata amakere, ogochia ebikuro ng'a uuwi! Omoiti oyo! Igo otagete ong'ite buna gwaita nyarebe? Okamoenia, Omoiti oyo, naki gwakang'aka? Abanto bakoimokia amato ng'ekeene, yare esirikari egocha. Koyegwa rende ng'a omonto ekeene omonto nabo asirete, ntwana komanya esare. Bakobwata omogaka oria, bakomobeka enkendu ya kwamboka, noe echela. Bakomoboria amaborio, kobatebia inche yaya omong'ina oino ebarimo, inche kwane, inche nana goita monto. Omong'ina ogotacha nse ng'a inkobarera mbaorokie mpaka ase amoenetie. Abanyimbo bakaimokia emoreka, bakagenda bakamogonda ase baenetie omonto, omogaka oria agateba gaki iga ane esese yane eng'enetio, ande riria rigachete akang'anyia omobere, agaita esese akaenia oo. Naende ekeene abanyanyimbo kobachia gotindokora, bakanyora nesese. Yara, omogaka oria onye ataboretie obosemia, anga ching'ende emiaka yaye yonsi. Sokoro agatoinyoria, Bakungu mbaya, menu yabasaririe. Omogano o sokoro yane oyomo bweka abika bw'okenyoreire. Mwanche omorigereria ekorokwa Ndizi TV obwansu bw'omogusii ase togokora buna tokemanyete obosemia, ogokogokia na ogokomanyia nero eganga yaito ase embeo, oborema ase obogima. Rero mbwate omogeni okorokwa Fred Omwenga. Fred Omwenga igo twachire estudio rero torakwana amang'ana make. Fred gwantebi ng'a aye orwete riana? Yes, abwo nonka. Egento nakoretera estudio rero Fred, tente omorigereria ng'a naretera Fred estudio rero, Fred tabwati borema ngokoara omogano oye omweng'e, lakini Fred iga abwate omorugi oye gose omong'ina oye whichever is looks best ore omoremaru. Ekero buna koriga-rigia iga, totaka komanya ng'a gusii yaito twaikire ase togotwara oboonchoreria igoro y'oborema, ekiagera okwegena kw'abanto abange gokoeta abaremaru ribaga rike sana. Ng'a nonya nase enywomo, ekero ogochia gotebia omonto gose ogochia gotebia ribaga ng'a nanyorire omomura oremarete, baba nabo oraikaranse gokorerwa counselling sana, baire ng'a gwasarekire obongo. Gose omomura gakoreta omosubati ng'a mama nanyorire omosubati oremarete, in fact ekenyoro kebe ase gogoikaransia. Bono omosacha mbwate ase estudio rero, noyoamuete goetania ayio onsi. Akaenda ebitunu na ebitongo, akanyora ng'a omonto oramogokie nomonto ore omoremaru. Fred. Yes. Toa omogano ase okweng'ena bono. Fred nomosacha oigwere bonsi, naende nimete gusii iga, akagenda esukuru, buna abande bakogenda kawaida, naende ekero ekiango kiaye okonyuoma, nigo goteba akaamua ng'a bono nkonyuoma are, akanyuoma omosubati okorokwa Elizabeth, Lokol Olmit. Oyio gwateba amenyete na oborema, naende ndoche ng'a mbuya bono ekero nkorigereria obogima bwaito, I really thank God, we have a good life. Okay. Yes. Fred ng'aiyo gwateba bono osomete esukuru, karatokunera igoro igoro nkwachiete okagenda esecondary ase gete, okagenda university gose ecollege ase gete, ekero abanto mba imagine ng'a bono okwarenge omonto hivi hivi bwa estreet okaba desperate, okareterwa ng'a bono aye bwata oyo. Right. Well, korwa obwana bwane nasomete esukuru korwa Kirori Primary School, egotoka ase Otomogirango, omoboko obonchari na abana abagirango, nkaeta buya sana, natang'anete korwa oo, nkarwa nkagenda Menya High School, Menya egotoka Menya Nyamira County. yeah, Nyamira County, aria Kijauri, ngakora my form four, korwa abwo nkagenda university, ngakorera Mount Kenya University, ngakora ecourse ya obwalimu, inche igo nomwalimu ogosoma business and geography. So you are a high school teacher? Yes. Wow. And at the same time, I engage in business and partly I've done some politics, so I'm all round build man. Yes. Igo nabo aye bono nabo ogokora kende gionsi keria gekonyora bosi yao ni kupita nayo. Omanyete, egento ekemo ntegotaka ase obogima obo iga, nekero ngocha gosekererwa, naende ekero tinteti banto bache gokwa, yaani nigo nde omonto mbwate omokia sana, omokia ng'a kende gionsi kerarete enibo ase enka yaito, igo nkogekora, kogocha kebwate amasikani, kebwate oboseera, naende kebwate ogosemia ase abande, igo nkogekora, rinde abanto bane baragere, yes. Fred nomwana okarenge ore ase efamiri eye? Igo nde omwana o kabere ase efamiri omwaka Nyanchabera, yes. Omwana noyo nomomura nere? Yes, iyo, oyio ore omonene ase ende iga are omomura. Nakobora igo ekiagera tomanye ng'a Naye kwarenge omotang'ani konyuoma ase efamiri eyio, gose aye gwachete konyuoma, okanyora onye abande gose onde konyora naro oranyuomire, lakini aye ogacha nekerengerio ekeng'ao, gose naende naro obwate omorembe ase inwe. Inoo, at least seito, oyio omonene nanyuomete nabwate abanto baye, inche oyo okabere, igo inche omotang'ani koreta ekabira omochie oyo oito, naende omenyete noborema. Twende ng'ora, Yes. ekabira, naende oborema. Yes, yaani otari inde ase ekero nateba ase ekabira, otari mogusii gose ogokwana omonwa bwaito bwa ekegusii. Ninkoigwete sana. Yes. Egento kiagera nakoira oria, neri ng'a bono kwaretire chichallenge ibere. Number one, Omogusii boronge, omogusii buna inche nakinete iga, tai rahisi kware gwancherwa, chikabira nchire gwachia kobwana ng'a nomo ng'a nomonto okoreta korwa egesaku ekeng'ao, kwanyora gogokanigwa. Lakini Fred Omwenga, oretire omonto bw'egesaku ekeng'ao, number two, obwate by the way omorugi oo mborema ki abwate? Nigo nigo abwate oboremo bwa amaiso, tari korora. Yes. Igo nabo tobwekaine. Nabo namobwekaine, lakini omonyene nabo orabuge mbuya are pi. Lakini tari korora. Baria bamaete mbamaete. Yes. Bono Fred ng'a omogano oo bwo social life yao buna okiete nyuma otaracha konyuoma, oranyore konya kwaye nigo echiri na abanto babwate oboremo ande gose ng'aki yanyarekanete bono. Bono ira ngochia engaki oratoa one on one account gotira gotira, ng'aki egoikera mpaka ogacha goikera ng'a aye bono oyo nere kwanyora. Well, ekero kongokina bono ekero omanyete ebinto mbikonyara gokora rirorio ore omoke. Ekero gwakina gwacha komanya ng'a bono naki bono nakoreire iga, kongokina, igo nabwate omonto yaani igo narenge omonto ogokonya abanto sana. Nyore omong'ina ogotire otari konyara gwekonya ebinto ebinge nabo nkomokorera, nyore aba buna ngokina, namenyete na abana babwate oboremo sana, korwa primary, ngocha secondary, abana mbare naye korenda. Ekero omwana abwate oboremo esukuru ase narenge ase narenge headboy, I was their protector. I, I would do everything to ensure their life is good in school. Nonya kinde esukuru primary aba Ase egati yaito ntobwate abanto bare noborema, na abanto abwo mbabwate amagani abo, mbabwate ebiegwa, mbasomete, naboigo mbatagete amabaga ase emeremo na kobwatisigwa ase obogima bwa kera rituko. Inyora oborema igoro bore, inyora kerema nkeri gosekwa, inyora ekerema ngechichei. Nakio gekogera ase omoroberio bw'oborema ase obogima, Jared Wilberforce nigo agokoretera ensemo eria otamanyeti igoro yabo. Torabe togwesemia, kwemanyia, na kwegokia ase amang'ana onsi pi aria arengete abanto baito abare noborema, aye kwarorire bagotenga, aye na. Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso, nomoiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko. Oborema ase obogima ime ya Ndizi TV. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekemoko, orwenyi, you know, amagomba. Tunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chiribuga ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya komo. Genda ase ebaybill, business number 8888090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekeombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ndizi TV, obwansu. Omwanche omorigereria gosaba okwabera tomochi kotwara echallenge inke iga abwo echi ne ebinto bire ase amaboko a mwanyabanto naende bono torasembe omorero asembe korwa oborema ase obogima na inche omorari o brother power Jared Wilberforce nyora gotonyara gotera social media pages chiaito chionsi pi Social Facebook page yaito Ndizi TV News Digital, naboigo YouTube Ndizi TV News, ewebsite yaito www.ndizitv.net, naboigo ototwitie at Ndizi TV News, enamba y'esimi enoti isano ibere kianda ibere, eyemo kianda ibere, isano isato, isato inye. Abangwana mbarari bakorokwa ng'a bus park, bus, bus park, Stage, boda boda, Kisii town, my brothers, kora egasi engiya iga abwo nabo mbaroche. Ah. Endugu Fred twarenge ase ogotueresa buna gwakinete kware gokonya abanto baria bare noborema, abanto abagotu, na abaremerwa ase society in general. Yes. Yes, twende. Nabo nanyorete kinde igo kanya gokina, bono ekeene eke university, ntwabwate abanafunzi baminto bare gosoma ororo, I found myself being there for them. Like if I find omonto ore on a wheelchair, voluntarily I will be there komopush mpaka ase agochia, ebe ne ekanisa agochia, ebe tokoenda eclass, you will find me there. Including my wife, igo tomirente university, I was among the team yaye ekero akogenda ase iga, ekero kende aganirie omonto okomoraa, inche naye mbwate okoboka namoraa ase agwenerete kogenda gochia. Bono nkenyora passion eywo korwa kare, kere ime yane. Goika buna bono iga nonye mbono tiraera, I'm always there for anybody obwate oboremo otagete mo assist ase ase chinsa echio. Yes. Igo your wife ne university moumeranete? Yes. I think nigo akorokwa? Elizabeth Lokoli. Um, I think I know her. Mwalimu are? Yes. Wow. So nomonto osomete nonya nere teti kwenda ase omogano oye moono. Yes. Ninche morete aiga ng'a experience ki aye antebi naki omochandete ang'ae. Sure, sure. I wish you could. Ribaga morete lakini omwanche omorigereria Madam Elizabeth nomwalimu ogosomia esukuru ane na Gusii iga iga teti ngotebi nere teti ngotigere igo ekero ekero ngocha komoreta iga iga rirorio oratware okogania gwokomorigereria. Igo bono your wife ne university moumeranete. Yes. Natumiante university. Igo ochagete gwateba ritang'ani gwakabeire buna omorai oye tu kawaida. Before etarekera courtship gose na kende, igo narenge omorai obo bwa bwa abana abwo bonsi, they were almost 12. So I was their team leader, ebinto ebinge batwe biaroka bioko bioko promote the programs, I was there for them. Yes, even the first time Kisii University yatwarete election, we insisted ng'a eslot ebe eku ya abanto babwate oboremo. Yes. Kisii University. Yes. Bono goteba Mount Kenya kwarenge? Naanchete Mount Kenya ngachia gokorera Mount Kenya. Oh, I mean Kisii Kisii University University. ngachia gokorera Mount Kenya. Oh, so noo mochete koumerana na ne group eye yabo Yes. madamu na abande na abande na abande. Yes. Na korwa magega iga Fred bono eye ne engambo. Ntagete ochake bono eh, nabo ekonyarekana omosae buna ogokina, twensi buna twakina, gwafolete in a relationship, ekabuneka, so nobo ogotwara one two experiences. Eke bono kiagerete egaikera ng'a bono ase abaiseke bonsi kware korora university iga iga, gose baria konya bagotigire, gose baria konya bakwangire, ogaikera ng'a bono oyo otaikorora, nere orakore ki? Nere oraitabe. To me, I say it's fortunate, like I have never been heartbroken before. Oh, That bono was- heartbreak waye? No. Okay. I could say to me it's, it's fortunate, it's my first time. Oh. Nachagete obwamate nere mpaka bono iga so ntitanga heartbroken timati mpaka break ninke Kwamokompete nonde omwatege nyuma otarachora okonyora kwarakorire window shopping iga ngigwa ng'aki gwakorete ogaikera ng'a bono nere tari nyarebe moina Well, like courtship took a long time, almost 4 years. 4 years in courtship? Amatuko aye togocha komanyana kerasi binto okana chimission amo brandi amo okoro bwa ekanisa we were together, so I was learning her, she was learning me at the same time tokana komanyana iga egacha goikera ng'a bono tintwareti naende monto onde nkomocompare nere, so iga are my first love. Ngwigware kegusii. I wish you hear this. I wish nkoigware kegusii aigwa amang'ana ayio. Bono iga nekerasi yane. Eh, lakini obuya tobwate naende ntororio kesho enene karori rituko riaendire aha. So igo nere omotang'ani naende bono tincheti gotwara any comparison ndatebe ng'a natemete komenya na monto gete gose ngatema gwancha monto gete iga arenge omotang'ani ase obogima bwane up to date and we are doing well. I've known you as a Christian. Yes. Nange profile yao y'obokristo because gocha goikera level eyio igo na obokristo nabarobwo naende you are maybe you have abaibori bao na banto bande mbachangiete amang'ana aya a social life yao goikera level eyio. Well, I'm an Adventist, igo nde omo SDA, igo nkinete ekanisa emiaka yane yonsi, ko ngokina naende nabeire omore ekanisa for a long time, korwa obosae actually konde omwana, ninde omonene bwa bwa abana, nkaba omosae, nkaba omonene bwa abasae in our district, in our station, I have been a lead all through, rende ngacha goikera bono ekiagera ng'a bono no oborisia bweka ntaraegwa. Lakini oborai bwa ekanisa nakoba ekanisa I have been doing that. Yes. Igo na ekanisa nero nechangiete ase oko Ase ogonkinia. Kwabwate a good heart na ekanisa ekamenta some fertilizer toratebe. Yes, ekanisa yankonyire, omanyete twateba obomaene, ekanisa ase tenire komoriri omonto, kwamanya ng'a ebinto mbire they are good but they are not necessary. At this time. Nebiya ebi abande nkobikora bare lakini they are not very necessary. Mpaka toirorere point eyio. Ebinto mbire bire ebiya. Lakini bitari necessary. Biri, biri lazima bikoreke ase engaki gete. Ee. Nebiya abande ngokora bare begoki lakini obokristo bwagokonya komanya ng'a eke ngokora bono iga nkebwati value it may damage my life. So eyio ng'a ekanisa is very important ase ogokinia omonto morally omanye ng'a eke ee ngokora kere Lakini ase engaki eye nkeri kiya mono ase obogima bwane, nabo kerang'a affect negatively because I had examples of my friends, age mates tokinete amo who did that and nkarora buna bwa bwabasareti obogima bwabo went a mess because of that, yes. Ah, ekero bono yaikirete ya yachire isiko omanyete abanto bakorire mokona gotara na abasubati aba maybe gose omosubati oyo There were Elizabeth many men actually Eh, that were ba- ba imagine ng'a rende ng'a bono inwe ne chigaidi tu na abanto mokobabwata okoboko gose kobakonya. Ekero yachete goikera bono ng'a it's official Fred ngodeti are Elizabeth. Ntagete ong'e reaction ya abasani bao. Ntagete tochakere abasani iga aria university gose comrades baria mwarenge komo ekero bacha komanya ng'a bono Fred okorora ng'a na Elizabeth egento nkere kere gati aa. Well, let me give a brief history. Ekero twaumerante na Elizabeth, our first meeting, we agreed koba abasani, we discussed in length like engaki gete keraike, Nyasaye ogotwanchera, tonyuomane, tokore enyangi. Tokae keep private because of we were in university, we were leaders. Ere omonyene omorai orenge university, I was the leader, so to ebinto mbire o keep private, We are yes we are friends, we intend to marry but not in the public. Inwe mweka mwaete amo Intwe naye. babere. It happened we spent 4 years in school together, you wouldn't even see us together like eribo eri suspicious. I was cautious ekero ore omoraia ebinto mbire ogo keep egere egokonya orae buya tocha otebe ng'a otherwise nigo girlfriend yago agotebia. So I kept it private until there's a time we went church twabwate program ya special needs na na organized ekaba in our university ase ekanisa rende ya SDA. Bono I was doing live interview ya ya abanto na nabe narangerete bache to make our program very interesting. Bono I was interviewing them kobaboria naki obogima bokoirete, nobwate boyfriend, nobwate girlfriend. Abanto naigwa interview among them was Elizabeth. Ache, ehe. Bono nkaboria abande amaswali are technical onsi pi, ere ekero naika asare, nkatuma eriri ng'a aye nore engaged, nobwate nobwate omosani. Among the congregants, aka akaimokia okoboko, agateba mwalimu Fred ngoja kidogo, kuna swali Aye. Akamoboria ng'a rende Madam Elizabeth nore engaged? Engaki ekonya twaikire our months were almost totochi gotangasa enyangi bono. Ah. Akamanya kobatebia ng'a let me be open. Achi. The man interviewing us is my man. The next one mo 2 months we are getting married. How did you feel? Alipasua mbarika, the church was silent, Unexpected. unexpected. I liked it because it gave me time to, to, to lead people. Ekankonya ngakora oborai buya, agakwana 2 months to wedding and I liked it that way. Lakini Fred, omanyete egento nkere okoreta igaa, saizi inche nde host ye show eye. Ntagete bono to imagine ng'a is my wife Mama Ken gose my wife to be. Inche na expect ng'a ngokwana are ng'a ntobwate kende nere. Omanye korigereria ecamera eria, omanyire koriatera ase isiko ria sansa ng'a bono oyo moroche moina nagasuti na mekono mieng'e, Nere nere omwaka. obangete kong'a oboremo. Ntagete ng'a edageka eyemo eyio nabo nda naki gwafire that first 2 minutes. Well, I was like, wow, uliamua hivyo? I wish madam was here. Well, I was tensed. You see, I was leading a program. Mbegete etai kabisa iga microphone kabisa ndi buya ngu interview abantu. Nkabatebia buna ateba igo, I am the boyfriend. In the next few months, we're getting married. Yes. Wa, one ekaba official. Ikaba official. Knew it, church members now they were aware because they never imagined, they thought I'm dating somebody else. Name the campus abasani bari gotwara abange friends, abasani bori abanyaroka na abange barenge. Yeah, But bari bono kumanya abasani bonsi pi I was not dating anybody, so they wouldn't feel bad. They were my friends, one or two interests, but I never gave a chance because I knew what I was doing and I knew my objective. Kara twanjire ngaki kera ike ni ninkore no yenyangi. Okay, eh, bono na Adventist mwarenge kanisa Yes. no omogano oyo obwate ki bono. Isiko arende aro ekero mwarure ekanisa bono, ekero omanyete abanto mbate onye mware abanto gose mia tatu ekanisa, omanyete egento nkere nkorancha Fred. Omanyete okoba kwa Yeso, nkorase kinde abanto ekero nkorande epulpit mbate omanyete okoba kwa Yeso naba abarei batangasete, naende abasike. Omanyete buna batangasete? Mboro omanyete baetwe ebesa ng'a mokwana, motebe iga ibetwe. Nkora imagine, ekero nkorandia ebuku, omosacha orenge aria akamanya ki ebesa mpaka ase mokaye, obe gaki tokwana. Ase omogano kare ng'a abakungu minwe yabasariri, Yeso ogokia. akamotebia, Gaki tokwana. Bagakanwa bagateba, Ntoteba, tokwana pi. Omokungu excitement akemokia mpaka ase obo, agatebia ng'ina, Gaki mama totebi tata, omanyete buna agosiba abase koimoka atangase ng'a omosacha oria nakorete ki? Nabogete. Nabogete. Omogaka ning'o akaenda ase ekenyenga. Riria giasoire kabisa abasikari bagacha kobabwata. Akabakania ng'a monkorere gosori, naki morambwate morachie kobwata omonto otindete? Mang'ana omonto okwete, amang'ana ayio agakora ki? Akamanyekana. Bono eng'ana yatekire ekanisa ama, basokire isiko Jumamosi riaye riria Jumapili Jumatatu ndiro, nkwabwate other friends outside the seventh day. Yes. Ekero bamaete amang'ana aya, ng'aki ereaction ero yarenge isiko aba? Well, most of them they were shocked, they didn't expect that. Omanyete stage na abanto bagokorora you are well being, you are well built, they, they have high expectations. Ng'a nonye na ngaki kare orache konyuoma, ogocha korigia omonto gete ore classic, outgoing, omonto ore classy you see, so that's how they were equating me with. So they were like what? Really? Nkabatebia yes, buna abatebetie igo, I'm not, I, I can't change any dot. Nabere igo. So one, they were happy, and then they were happy for her, like you've got a good man. Abamatebete, I remember those, they were telling ng'a ng'a aye kwabeire buya. You Oh, are lucky. bakarora bono bakamorora ere mono Yes, gokobua. yes, they were happy, and then they were happy for, the, the, there are those who are close to me bakantebi, Fred, you lucky, you've got a good wife. And I thank God indeed, she's a good wife. Nikwakorete okaba convincing ng'a nere ore classic bwe class kiane. Kera mbare bare go feel ng'a wa Fred wamwaiga sawa tu. Yes. Bono omoraria, tiga nkwane ing'ana gete igoro y'okero ogochora omonto mogochia komenya nere. Tiga nte. Ekero omosae oikire emiaka ogochia konyuoma, nkoigwa ore ng'a bono nabo ntekete omonto ogochia komenya nere for a long time, forever that is until God separates us. Ebinto mbire okorigereria, omonto oyo compatibility nere ororo? Nare nare honest, that's the first thing you look at, omonto oyo nabwate honesty, nkainyora nere ase madam. Omonto oyo nabe nabe submissive? Yes. Namba kabere, ntomenye amo tobwate omorembe for a long time? Nkanyora nabwate ebinto ebio. Igo inche bono omonyene ekero naige nkerigereria, nke imagine korwa bono the ne nkebeka ten years, igo ng'a ten years from now means nimbe nkomobwata okoboko, komoraa, nkeboria ninyare. Kera nkoramore sometimes inche omonyene nkeire emeeting yes. Eke ntire twagaetire etown aria ang'e aria capital aria iga, omonto mbori ng'a mbono mokorokia amapensi tamanyeti ng'a oyo nkora tarochi, amapensi mokorokia para nkebori nkora ngosekererwa, ngateba yes this is something I like doing. Oyio bono apart from my passion, my passion of helping people, nabe omoroigi one forever. So nkebo, am I willing to take responsibility forever? Nkanyora yes. Bono nka ande nkarigereria how long torabe nere. Omanyete obwamate mbore abanto bagochaka 2 months, one year, bwabuneka. Lakini inche bono ekero nkogeji, igo nkobeka ebichara iga narigereria ng'a ebichara ebi ndabe bisoanani iga, mbibwatani kabisa, amage tagoiteka. Igo ng'a it means we are going to stay forever for a long time. Gaki naro tochake naende kagoetana, nake naende toigwana. However, there are issues but we we do we don't have time for drama. Omorabia. It's normal. Ero mokomenya abanto babere. It's Abanto babere momenyete mokorengereria goika mo differ in principle gose opinion. Goetana, rirorio oyomo oino taikore timori korengereria. Yes. Omena no Nabo otakomotebia ndoserie omena, agotebie tinyigweti omena entioke. Oigwe obororo gete ramini ng'a bono mwatiganire. So that one is normal. It's normal. Eh, bono twarure esukuru Fred. Yes. Iga na university. Bono twaende bakariana. Mpaka ngakerina. Eh, bono mariana. Babori bao mbaro. Yes. Mpaka bono noo bare. Bonsi mbare mono. Bonsi babere. Yes. Bono barobwo efamiri yao kwanza otarasoka ase eamate, ekero gwachete kobaa habari ng'a bono kwanyorire omosubati, naende ng'aki how long gwategeti bagacha komanya omosubati otaikorora? What I did, I did practical explanation. Igo nachete nere ekero namoirete nka for introduction ase abaibori. Naende nkaba open ekero tokomanyana amarieta, nkabatebia ng'a oyo nere ngaki eraike manye gosaberania nere ogocha koba omorugi one. Abaibori mbasitogete ake, I want to be honest, mbasitogete ake like omanyete in our African society igo twamanyete oboremo koba ecurse Yes. and I want to be specific ntebe igo nabo yaani abanto mbare bakaba It is true. bamanyete nabo omanyete igo ng'a ekero obwate omwana obwate oborema Oyoragereire. egasi nari kwagosete ng'a emiaka gete gose ore aye njagosete bono oboremo ebore equated ng'a it is a curse you did some It's a years back. punishment. Yes. Bono barabwo bagashtuka naende kwareta emechando omochie. No we grew obokima obotaka sana kare, so ebamanyete ng'a bono ngocha koreta omonto gete ogocha kobakonya koabusa, korusia ebinto omochie oria obe buya, obotaka boererire bansomire. Oreta omonto osomete. Osome, of course nasomete rende. Eh, konya mbare gokerora. From where I sit Fred, Yes. you know I'm with disability and I Yes, know. yes. Banto bande they take time korora na amasomo ya omonto okorete ki? Obwate oborema. Obwate oborema. Sure. Egento kegocha ase bare fast. Naki achi konyara. Noborema. I wish naye kware kong'a interview ango nakoa omogano one ekero tintageti ong'a interview. Yes. Ehe. Bagashtuka sana and they were like bono Fred nkware korigia omonto ore gai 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 bono ase ekegusii bamineti omonto Better than this. yes oyo gocha koba chap chap abusa oreta amache korwa roche naende omonto igo gai gai igo amineti omonto ombiekaine Kawaida. obwati echallenge ya oborema omanyete oborema Let me speak this ng'encho omanyete natiga nkwane iga. Ekero omanyete na oboremo is like when you look at the forest but ekero ore in the forest you see trees. Yeah. Aha. Now when I live with madam inche I see reality. Inche tindi korora forest akorora. Inche igo nkorora oyo na omote nabo ngosuka ang'e mbwate oyonde. So I know how to maintain this life. Bono barabwo mbake omozigo. Omozigo ase enka, omonto ngochia koraa forever, tingotwara freedom, yaani omonto ngochia gochaka korera. Tori na nakinigwe na esociety naye mbamanyete the chiability abwate. I wish madam one day ache iga iga, chiability madam if I may say, mbaroche chiability inborn abilities abwate, lakini inche konya nachirorire. Bono nkabatebia don't worry I'll manage it. Mama was shocked, tata was shocked, nkonya ase abwo nachete abwo nomogeni lakini omogeni aretete nabo abwate oboremu lakini bono ntomanyeti. Tokonyara Bo yaani boka abanyene igo baoboete naki bagochi komorenda yes. So for them they were shocked but nkabaa assurance ng'a oyo iga Nyasae nankonye menye nere buya. Yes. Egento nkere kwang'iraneria magana are gocha kweba, naende abanto bachie komboria isiko iga aria, gwakwanire igoro ya abilities, ekero kware korwa ebirengererio ebi biagerete okamochora, timanyeti gose ngaki ende ngwachiete eroom yaye agakoroseria endagera, okarora ng'a oyo nabo agochi korosia endagera, gose nkwarengereria ng'a natanyara korosia endagera gose gosibia chianga, I'm going to do that. Before I ask that question, Allow me give another story kadogo ntare ekere ng'esori story ekere ndi ndirenerie. There's a friend of mine called Job, Job otete mokaya ore omo yare. Ekero tore first years we heard there is a lady in this university with a visually impaired. Togateba intwe nere aro aragosomera law ngosomera obwarimu togateba nomosani one tomorigie. Tomorigie tomorore. Naende nkamotebia, abwo ntoramorora, nkamotebia like a joke, that lady will be my wife. Wow. Eyio in Muri first year? first year, 2014 January. Ntoramorora, nkamotebia igo like a joke, Job, that lady we are looking for, ngocha komonyuoma ande. Tokamoganya gete kia Kisii University, aete ne white ken, taeteti. Kumbe akorete nigo arirwe mpaka ase ase eroom yaye kare. Taeteti, tokamoganya 2 weeks ntari komorora. Togacha komeet after estrike yabete Kisii University. Bono ngachi ngachi komori na nabete safe because my worry was omonto konya nkorigia estrike njabete aba abanto bagaitwa nakare safe. Nkaruka ngachi komorigia manye ng'a nabete safe nkanyora mbuya are. Ekero naenda mwaye the first time, nabo namanyete omanye nere naba concerned naruka inche korora gose mbuya ore akanosia endagera buya sana. Agasoa jikoni ase abekire actually university ya university ya Kisii I want to thank God for the management they took care of her in a very good way. Bamoete room engiya endagera. Inche bono my imagination was iga are worse apart from kotwara sight ant- a- atabwati sight iga arenge worse nabo narengereretie konya tindamoumera. Yes, yes. Ekero namonyora ngateba well I expected something worse than this but it's okay I'll manage this. In my mind ngetebi case closed. Nanyorire omosubati. So it's a long time dream. Tanga nari gwaete gochaka no gento giachagete It was a korwa long mapema. time dream. I wanted ngento keri nare gokorera abanto bakerore in my life. So I had passion ya gokonya abanto all, all along. So I wanted menye na oyomo barore an example it's possible. Nothing hard. Gose kere so hard, I mean kerabe gekong'u mono komenya na omonto obwate oborema, buna omorugi gose buna omogaka ogo, is something possible. Wow. Yes. Ancha ase abasubati bare igaa, abasubati Nancy na Judy. Naende noo tore. Ng'o ore na. Julius Mosomi ago JBA Obwansu Sacco Williams tuko ndani thank you my brothers and sisters genderera koba ororo nani friend ntwakwanera efamiri ya nka, abaibanto baibori bao na nini. Bono twendange ase ekenyoro, ekenyoro ng'a abana bache korora omosubati tari korora. Abanto abange baye korora ng'a nekeene, that was the money ere agochi koreta, yaani they had not seen that. for in our community but korwa twakorete enyangi togachaka komenya ebamwanchete sana nere bago nonya ekero abana babo batakire kobasumbua ebakobatoma ase madam akobatebia genda mwa madam Elizabeth ara nakorangeretie bono achie kobakwanera bachete bakamwancha sana kera mbagocha yaani okonyire abwo na community yes. Bono Fred mobwate abana? Yes ntobwate omwana omo omwana oyomo ore 4 years omonene naende abana Nyasaye nache atebe Igo gochia. mobwate omwana ase Ntobwate omwana. omwana yes. Bono mwamenyire na madam matuko atari make goikera mwanyorire omwana. Gwateba aye nomwalimu na Yes, madam nomwalimu. nomwalimu. Yes. Mbare bako na naigwete omongwana onde somewhere ogoteba ng'a ntate korigia omosubati otaikorora, let me just be specific now, ekiagera ere tagocha gotwara amaswali yokondenda ase ngokora ki? Ase ngotara. Tebi inga abarigereria ba Ndizi TV ng'aki omosubati tari korora gose obwate oborema, obogima bwaye in marriage nabo bore normal buna abande gose ere taikoboria maswali mange. Let me say this omoraria, omonto obwate oborema tinteba ng'a madam bweka, is just a normal person apart from e challenge eria abwate lakini akayekora in another way. For example, wife iga atabwati amaiso oka but kere Omosubati ore nomo agokora ngokora are, yaani gento nkeri kemosinyete apart from gotumeka sight yaye. Yaani in case tagotumeka sight nabo agotumeka amaboko aye gokora ebinto biria amaiso abwenerete gokora. Na instinct. Na instinct yaye. If you don't speak to me it's complete in ochi nonye mwane you won't even imagine tekora. Once everything are normal amenyete Na konde ndokobwate omoraria, tiga nkebeke iga, We've never had an issue together as no no nomorugi one. Lakini are koba nabo agocha gokoboria still. Eh, Lakini ata ono yes, nabo akoboria. Eh, egento getokonyete is being responsible. Okay. Yes, both of us. She is Thank you. responsible and I'm responsible. Egento gwankonyire abwo omanyete, nataka togusie ekerengererio kia omonto oria ororo ng'a omwate omonto Igo, omoremaru, ng'a abwate what we call love. Ng'a ere takonyara koboria maswali, number one, nabo arabe tarora nki nakora, number gose messages, ache komboria maswali, number three, ta- takonyara korigia gakombo gakoboria, nabo araoboe ng'a togotigana tagochi konyora onde. So iga esacrifice ng'a nachandeka, nabo akorete ki? Nabo are in this marriage. Omosome. Advantage ere asare bono, empowered, for the years twamenyire amo, I've empowered her more so much than oyo nomonto oko make a decision kama onde bwensi and antebia are iga my dear husband twamenyire amo Lakini rituko orachake go take advantage of me, I'll just walk out. It's walk out me advantage of me. Igo ng'a she's a normal woman. Igo to imagine ng'a Eh. ng'a bono ande so needy, so No, desperate. yes, Aha. I will menye inche bweka. It means oyo nomonto ore empowered, tari desperate. Naende tagete sympathy ng'a bono ng'a bono monyuomete ngokoba nkomororera amabera, no, it's normal love. Ntakeire ntware eshow nainwe babere. Show with the two Tari of you. mabera no, we are living together as a wife and a husband. Yeah, ere normal. In fact wakebekire buya ng'a tai mabera Tari omonto. mamurocherete ng'a bono gose ng'a moete favor no. Actually timoeti favor komonyuoma. No no no, it's not a Abarenge favor. barobwo bakorenge ring'a maybe by the way aye bono iga twabeire formally employed. Not yet, lakini I'm busy with business. Lakini ere nare Nabwate permanent employment, yes. Aha. Abarende barobwo bakorenge ring'a onyora tari emegano ende isiko iga aria ng'a omosubati oria nere okonyete omosacha oria. Omosacha oria nonya nere iga amobwate ase omosubati abwate gento ki eke? Nabo Abwate ebesa ase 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 ekoera iga minutes oria omosacha oyo gose omosacha oyo Good. Naende omanyete ime nakwana mono igoro ya my private life eh, lakini nimbwate formal employment ase Kisii County Assembly nimbwate ngokora nde na ward reps eh, eyio nere eyio nere formal naende nemanyire lakini bono Inche mostly gonkonya goteba am private because I do business ebinto ebinge nimbwate company gonkonya gokora ebiacha biane bike bike bike. Lakini bono ase igoro ya enibo my brother nkaete kwamenyire inse ekombwake enibo cannot make you live with somebody. Omonto nabo ako walk out ayetige enibo eyio ororo. Intwe eki getokonyete ndatebe naende ndatebe onde omwanche omorigereria, mutual understanding and family discussion. Discuss how do you make your money. My wife lawyer ase arikire nkonyora chibesa chiaye korwa ororo. Naye here I make money but at the nkorete Yes, ninche giant from business, what do we do together? And you find we are doing great things together without even feeling egento biria abanto bakora ekero nagete ng'a abanto abange bakorire forest intwe tokorora simple single trees Wow. in this marriage. Thank you. Yes. Fred. Yes. Erio oratebie mwanyagetinge omorigereria Ondizi TV, koreng'ana nobogima boria gwatwarire nomosubati otari korora buna omong'ina oo, naende nere mpaka Nyasae abarusananie. Aha. Ing'ana y'Omonene ndabatebie abagusii baminto, ekero Nyasae akoeire ekeegwa, my wife is a gift to me, kerende. Otakerendete ngotebe nabo okourwa, omonto omong'aegwe. Iga ase bono iga, keria ki Nyasae ang'ete nkorenda ande. Noria ontekererete kero kende obwate okorenge gose obwate oboremo, ogantia anyiomo Nyasae amokonye kare anyiome gose anyiomwe, it's possible, nabo okomenya na omonto obwate oborema, otari go take advantage of him or her. Menya nere buna omonto kawaida but take your responsibility, do it. Ase abwenerete gokonya omosire, naende tochande omonto onde ng'a bono okoroche are desperate, no, tari desperate. Keria na eke I say disability is a gift ere enclosed in rags. It's you to take care of it, orende omonto oyio nere a thank God for you. Don't make somebody curse God because of your living with him or her. Okay. It's, un, it's unfortunate. Yes. Thank you Fred ase ogwancha gocha toirere madam amaiga motebi ntobwate edate nere Komwenda ntobwate ntobwate ekina nere naende actually twagokigwe ndoche nonya newsroom iga aria ba Brighton nonya ba Abigail iga aria TX bakontumera chisaini iga ng'a people are really inspired goetera ase omogano oyo obwate Fred tokwanerie omong'ina oo Komwenda motebi amaiga. ntomwariganeti nere iga iga Acha atoe omogano ng'a naki agotena gose bw'abanafunzi, bono aye nomo school agosomia by the way, Yes. a national school. A, a normal, a normal school. Thank you so much. Naende omaye kupea ebinge atabatebi agakora. Okay. Thank you so gwancha gocha chinsa chiatokea Thank you. mange namaya ne chinsa chikobora omwanche omorigereria eng'ana entwani ntagete oende orengererie naende yachire nomogano o Fred ona korigereria omoiseke omuya kwamera amate togokwana kende noche bwenyore Gotenena eraini okoria omochere enyangi yaye. Amate togokwana kende, gogocha koenyora eraini nesani, oteneine okobangwa omochere engi yaye. Gokwabeire gotegererete omorero bw'obwansu oborema ase obogima korwa Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, ribaga ria bonsi korwa production yominto Obang'i Sultan. Transmission iga aria chibicha chinkenonoku, naboigo amariogi amasanoku, risase Abigael Nyanchama, ensemo yeimanyererio Joshua Auta, nche nomorario oo brother Power goika ewiki ende, tiga Omonene agosesenie bye bye. Thank you so much. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.